Pabung Biren ngasi nacha Pabung da wa khara haijage wase amta hairoi haina koiso dum khangjillaga dum leibane dubo ngasi sherou da thoiba thodok se yengbada yamna nungaite akhoi kuki chilinau ke ama ngarang nahan da su rambai tengoli chilinau gaina pha pulba tawba su irem lemna dum kaisu ayer pa chai na ba laitana dum thadokhi aduga Santi purak se hai taragadi numai paidana lakpa micham sidi hat patupai wakan sidi thadok na bana fabrana khalle ngasi sherauda laiba driver du makhutta khulai paibana te only vsf ki driver ni haijare asana driver ni haire adu fauda hat patupai wakal adum leire aduna maitei do kannabagi damakta hona zero vsf amaju ngasi leitre sherauda Sida kaino haijaningi di haidi Manipur se kuki na palabra pabung aduna kesu pabungi pawara mata leitrabra makoi se warak na bagi maitei amatana security force na control trop matamda ngasi bo security force amtada atamnana khulai thagi belaite hat patupat taugiba amata leite animaki fanaba tawrakpa khudimakta koina cooperation pi ki bangaktani sumaina sum tawrakpa singji da sum ya taragadi pabung sidi manipur se pura kai hai tare mathong marong khangdaba laiba ama oiradra na haibagi kaino do akhoi wakhan sida leijare kuki na tawri makhai edum jabagi phibam da laaga di lebak se kamaina shanti purakani puraroi haina sukhalle maramdi Central Force amada ekta irai laina khut tharaga ta hatokpa ngamba ise maitai misam amadadi makoina kaisu leitana nga amadagi maman hena leitana khalladrana haibai wakhan do lae si yausalagadi pabungna thuba matamda ka heliba myam che amuktang takthokpiraga hana dauna mayuma kai thadoga changma ngamjadriba singse changnaba pabungna amta senbiu aduga ka hena sum tawriba singse adum pabungna sum jenga leiragadi maitei akhoi yamna control ngamdabagi asauba ma soidana lakpa yain haijaningi iraiba ta leina saidangba magi type ta yamna ton hingba sidi akhoi pamde pamaktre haigadi sumaina yumdagi imphal manungdagi jaga lanthoktabida sido eta kari kana dun iraibakta leiraga iraibakta leina kemta mapan thokpa ngamdabida loigiba punsidu de khoi pamte ichai sugi tungni punsida karino hoduise adu khallaga sirasu si jangasu jang haibai wakhallama lakadra na khanjai loina maki wakhanda pabungna athuba matamda phatraba makhoigi wakhanche amutang chumthokpiu aduga shanti porongna ba pabung biren hona biyo na haijani masi har lo chandra